Gooden Morjen to junt aula. Ekj heet junt hia aula hoatlich welkom. Un mucht Gott sien Wuat säajnen vondoag, en däm daut daut nich een Mensch es, waut daut räden deit, oba daut daut Gott selfst es, wäa onse Hoaten aunrieet, wäa doa ons daut openboaren deit. Un wie wellen hia wieda gonen en onse Serie en Matäus, Kapitel 8, Varsch 14 bat 17. Ekj hab väl jedocht äwa disen Tekst vondoag, waut wie hia vondoag haben. Waut moak eena doavon? Un ekj kaun nich aundasch sajen, aus wie komen bat doa, om eefach Jesus sien Läwen beseenen. Woo drock daut wia, woo sea hee sikj aunstrenjd. Woo hee, wan daut ieescht Tiet wudd sennen toom vereiwen, un hee een langen Dach hinja sikj haud, nu, daut baste, waut hee nu noch wudd doonen kjennen, es nu sikj äwa Rieej opp de weekje Benkj oppläajen un mol utreiwen. Un dan fangt hee siene Oabeit jrods aun. Oba wie moakjen daut foaken nich. Wie läsen de Schreft, wie läsen siene Jeschicht. Oba wan wie doa nich physisch met dän metgonen, wan wie nich physisch en de Hett jewast sent, wua een Mensch utsinjen deit, meist krakjt, wua een Mensch wudd wiet to Foot gonen, wua dee wudd aul väl Ministry derch dän Dach jedonen haben, wan wie daut nich metbeläft haben, somehow bejriep wie daut nich soo leicht. Oba vondoag well wie ons een bät nenloten. Wie wellen mol een bät bekjikjen. Waut wia dan sien Läwen? Un wan wie räden von daut wie emma dolla wellen Christus änlich woaren, dan well wie ons mol froagen, wudd wie opp eemol uk ons aunstrenjen wellen fa sien Rikj? Ooda wudd wie dän Dach aul jenuach jedonen haben un nu es daut Tiet, nu well wie een bät vereiwen. Nä, ekj well nu ieescht mol ruhich schlopen. Daut sent de Froagen, waut wie ons vondoag wellen beauntwuaden. Well wie ons dän Tekst mol äwaläsen. Matäus 8, Varsch 14. Aus Jesus bie Petrus em Hus kjeem, sach hee, daut Petrus siene Schwiamutta krank em Bad lach un daut see Feeba haud. Hee foot ar aun, aun de Haunt, un daut Feeba veleet ar. Dan stunt see opp un bedeend an. Dan sowes brochten see väle no am, dee von beese Jeista besäten wieren, un hee dreef de Jeista rut met sien Wuat un muak aul äare Kranke jesunt, daut sikj daut erfellen wudd, waut derch dän Profeet Jesaja jesajcht es, dee doa sajcht: Hee haft onse Schwakheiten opp sikj jenomen un onse Krankheiten jedroagen. Bat soo wiet ons Tekst, well wie ons oppnämen. Leewa jerajchta Voda, wie komen ver die. Un ekj kaun nich aundasch aus staunen doaräwa, waut fa een Läwen du selfst jeläft hast, hia opp dise Ieed. Daut dien menschelja Kjarpa uk meed wort, daut dee een Velangen haud, sikj mol uttoreiwen, daut dee Weedoag feelen kunn, daut dee aul dee Lieden, waut een Mensch feelen kaun, aula jefeelt haft. Un doch wieescht du nich soo, daut du daut nich droagen wurscht. Oba Herr, du auleen weetst daut, woo aunhoolent du selfst wieescht, waut fa een Läwen du fieescht, woo du nich aun die selfst sorjst, oba du sorjst fa aundre. Du jeefst dien Läwen gaunz han fa dee, dee du raden deist. Un Herr, nu bäd ekj, daut wie muchten een Exempel sennen von die Jroots. Un daut wie derch daut muchten soon Velangen kjrieen, uk soo to läwen aus du. Daut wie muchten met dit oppjeschauft woaren. Un daut wie daut to seenen kjrieen, woo eendoont wie foaken sent. Woo lang nich sent, uk wie ons aunstrenjen doonen fa die. Un fa dien Wuat. Un en diene Ministry to schaufen. Herr, mucht ons daut groot woaren, wan wie daut seenen, woo du ons väajeläft hast. Un muchst du en ons een Velangen oppwakjen, uk soo to läwen. Dit bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wan wie hia mol kjikjen doonen, Wan wie bloos dän Takjst äwaläsen doonen, ons nich Jedanken doaräwa moaken, dan hab wie hia veleicht een kjlien bät met eene Heilunk un dan noch een Deel Menschen doa ver de Däa, dee, un daut es wuarom Movies, like, foaken nich soo goot deenen doonen to dit, wan see han Movies nu jemoakt. Un daut daut soo sitt, daut es, Jesus es doa gaunz nautjes, meist krakjt en eene fruliche Jestault. Un doa komen een poa Menschen, dee wellen jeheelt sennen, un irjent es daut soo sea jeruich. Daut wia, like, mea noch bät aundasch aus daut, waut Menschen sikj foaken dietlich moaken. Wan wie Markus mol läsen doonen. Markus, dee haft daut een bät soo jeschräwen, soo froh aus dit passieet wia, dan wia daut aundre, dee haft daut een bät soo en soone Orda jeschräwen. Daut dise selwje Bejäwenheit, waut Markus hia beschrift, daut es en Markus 1, Varsch 29. Un wan wie ons doa mol een kjlien bät Jedanken äwa moaken, waut doa dan werkjlich aunjinkj. Wia dit soo nautjes, aus Hollywood ons daut mau eemol prooft to wiesen? Ooda soo waut Movies daut moaken doonen. Dee wellen ons irjentwoo een bät een Movie wiesen von de Bibel. Wan wie ons daut mol beseenen, waut fa een grooten Disservice see to de Bibel doonen. Wan see daut moaken aundasch luten, aus daut werkjlich es. Un wan wie mol en Markus 1, Varsch 29 gonen. Entschuldicht, nu sie ekj hia enjesaubelt. Soo boolt aus see de Judenschool veleeten, jinjen Jesus, Jakobus un Johanes met Simon un Andreas met no äare Woninj. Un see säden Jesus daut, daut Simon siene Schwiamutta krank em Bad wia un Feeba haud. Hee jinkj han, foot ar aun de Haunt un holp ar opp. Daut Feeba veleet ar un see funk aun, an to bedeenen. Aus dan sowes ieescht de Sonn unja wia, worden aulahaunt Kranke un Besätne no Jesus jebrocht. De gaunze Staut saumeld sikj ver de Däa. Un Jesus heeld väl von äare veschiedenste Krankheiten. Hee dreef väl beese Jeista rut. Hee leet de Jeista nich räden, wiels dee wisten, wäa hee wia. Oba nu, ekj kaun, wie wellen opp iernst oppmoakjsom sennen opp disen 35. Varsch. Dän näakjsten Morjen, tiedich bie Diesta, stunt Jesus opp, veleet daut Hus un jinkj no eene eensome Städ to bäden. Soo, wan wie ons dise Bejäwenheit hia mol een kjlien bät beseenen. Jesus, dee es woomäajlich een Dach äwa en Ministry jewast. Dee haft een Dach äwa met Menschen jehaundelt, dee haft een Dach äwa, soo aus wie seenen, ver dän 14. Varsch. Du hast nu, wua Jesus no Kapernaum kjemt un wua hee doa en de Judenschool es un wua hee met disen, de Bejäwenheit es doa beschräwen von disen Offizia, waut doa, waut Jesus doa bejäajnen deed. Wie haben doa waut to doonen met Ministry. Un nu kjemt hee no Hus. Nu kjemt hee, wua hee sikj mol waut utdreiwen kaun. Daut es nu Frintschoft. Daut es Petrus siene Schwiamame. Like, doa woa wie ons nu mol eemol bedeenen loten. Like, doa woa wie veleicht Unkas kjrieen. Weet nich von ons, dän Dach hab wie nich jejäten han, daut saj ekj nich. Oba aumols, daut, see komen no Hus. Hee heelt Jesus siene Schwiamutta. Un nu fangt hee aun to bedeenen. Obviously, dee moakt veleicht een Unkas, dee, whatever. Nu woat daut Tiet sennen, nu hab wie soon langen Dach jehaut, nu fält doa ieescht mol to vereiwen. Aus de Sonn es unjajeit, sajcht Markus, es daut ieescht Tiet, es schlopen to gonen. Nu komen de Menschen doa han. De gaunze Staut vesaumelt sikj doa rom dise äa Hus. Un dee sent desperate. Desperate, daut wudd opp Plautdietsch sennen, see sent dee iewalich. Ekj mott Help han. Doa sent soo väl Menschen, dee han dit jehieet, daut dee Mensch, waut doa en daut Hus es, daut es de eensje, waut mie halpen kaun. Weens doa sent Menschen, dee han woomäajlich en äa Läwen noch nie nich een Dokta jeseenen. Un wan see wudden von een Dokta jehieet han, daut es aumols soon Dinkj, waut see nich erfoaren kjennen. Like, daut es aumols nich fa an. Un nu es doa eena, dee kaun mie halpen. Un daut onen Jelt. Ekj hieed mol een Zeichnis von een Missionary, waut doa mank Indiauna schaufen deed. Un opp eene soone Reis haft hee een Frint met, un daut es een Dokta. Un aus see doa dan de Mission Conference doa han, un ekj jleew, am daut ut dän Mul rut, hee erwähnt dän Frint, waut hee met haft, dän Brooda en Christus, un hee erwähnt, daut daut een Dokta es. Hee sajcht, dan haud jie de gaunze Häad, daut wieren goode Menschen, dee wieren venenftich, oba jie hauden sullt seenen, waut mank dee passieet. Dee wieren iewalich. Wan dit een Dokta es, dit well ekj utnutzen. Like, see hauden noch nie nich een Dokta jeseenen. En äare villages, wua dee wonden, dee hauden noch nie nich een Dokta jeseenen. Un de Dokta es goot meent, dee well an uk jieren dan halpen. Oba dee wieren soo sea iewalich jeworden. Bat lot en de Nacht, like 1, Klock 2 de Nacht, dan wia noch soone groote Häad doa rom daut Hus jewast, wua see wieren to Nacht jebläwen. Un daut wia soo aus wan goode Menschen besäten worden. Soo iewalich wullen dee dit. Soo iewalich wullen. Dee seenen dän Dokta doa ut. Nu, jleew jie, woat dit väl aundasch jewast sennen? Soo aus Markus daut beschriewen deed, dee beschrift eene desperate situation. Daut es de Menschen, dee sent doa iewalich, dit mott ekj han. Wiels wan dee nich iewalich wieren, dan wudden dee komen, un soo aus ekj daut foaken doo, wan ekj wua han well, un ekj saj, daut es soon langa Fila, na, daut betolt sikj, ekj well oba bat 6 ver 9. Wuarom? Ekj saj nich, ekj sie nich iewalich. Ekj meen daut nich soo. Daut es nich soon Mott. Dise Menschen, dee han dise eene Jeläajenheit en äa Läwen, aun wäm naun to komen, waut mie halpen kaun. Un daut mott ekj han. Daut es soo aus wan goode Menschen, waut sikj goot vestonen to benämen, eefach besäten woaren. Dit mott ekj han. Daut es waut von de Läw Jesus doa es. Daut es, wan hee noch nich meed jenuach wia von äwadach. Wan hee noch nich meed jenuach wia von äwadach, dan bekjikj mol, nu fangt siene Oabeit ieescht noch mol jrod aun. Nu, waut well wie von dit moaken? Waut sull wie von dit moaken? Waut wie nu kjennen sajen, okay, jo, oba daut wia Jesus. Daut wia dis super Jesus. Dee haud een super Kjarpa, dee vedruach daut uk, oba ekj vedroag daut nich. Nä, dee haud nich. Daut wia nich een superhuman. Dee haud soon Kjarpa aus ekj un du. Aun dän wia nuscht waut butajeweenlich. Dee kunn Weedoag feelen. Dee kunn Hunga feelen. Dee kunn aules. Wie wellen mol en Jesaja 53 gonen, wie wellen mol seenen, waut Jesaja sajcht. Aus daut een superhuman wia. Daut wie daut nich kjennen vejäwen. Un daut wie nich kjennen sajen, jo, dee, jo, dee haud, daut wia Gott, dee kjeem je rauf aus Gott. Nä, dee kjeem rauf aus Gott, oba dee kjeem uk rauf aus Mensch. Wie motten dit vestonen. Siene Menschheit wia gaunz Mensch. Siene Gottheit wia gaunz Gott. Hee wia nich een Supermensch, aus ekj aul jesajcht hab. Hee wia een Mensch. Hee wort krakjt soo aus een aundra Mensch, bloos onen Sind. Un daut sajcht Paulus ons noch. Jesaja 53, Varsch 2. Hee sajcht: "Hee leet am väakomen aus een frescha Aust un aus eene Wartel ut eene dreeje Ieed. Doa wia nuscht waut Besondret aun am, daut wie am hauden sullt kjanen, un nuscht Auntrakjendet, daut ons no am trakjen deed." See, dee moakt ons daut aul soo sea kloa. Dit es nich daut dit doawäajen wia, wiels hee nu een stoakjren, een menschlichen Kjarpa haud, aus wie haben. Nä, daut Poat, daut es krakjt daut selwje. Un soo, hee kunn aule Weedoag, aule Meedheit, aules, aule Meed, waut een Mensch haft, kunn hee aule 100 Prozent voll feelen. Un doch jeef hee sikj han. Hee deed sikj opfren, wudd eena motten sajen. Hee opfad sikj nich bloos dan doa jrod aum Kjriez. Hee haud nich Heljedach, hee haud nich vacaciones dise 3,5 Joa, 3 Joa, waut hee en ministry wia. Sien Läwen lenjd han von de Jeburt aun wia een Opfa. Oba wua wie sien Läwen seenen, daut es, wua hee ieescht en Ministry nenjeit, wua Jesus ieescht aunfangt to deenen, wua hee von siene Taufe aun bat wua hee jekjriezicht woat. Hee wia nich to vacaciones. Hee wia aus eena, waut väl jeläden haft. Wan hee sajcht, wie sagen am aus een Utbunt un veacht. Hee haft väl jeläden un es krank jewast. Hee wia aus eena, dee sien Jesecht nich wees. Hee wia een Utbunt un wie räakjenden am nuscht. Soo, wan wie ons dit Bilt, waut foaken aufjemolt woat, wua Jesus dise groote Häad Aunhenja haft un wua aulemaun am loft. Aulemaun woat am lowen. Wan hee kjemt aus Kjennich. Un siene Kjinja lowen am nu aul. Oba wan wie ons dit, daut hee, aus hee hia bie Ieed jinkj, daut ut dän Kopp rut, daut hee nu dis aunjeseenen. Doa wia eene Bejäwenheit, waut wie weeten, wua de Menschen verop jinjen, hinjaraun kjeemen un schräajen: "Hosianna, de Sän Davids." Daut es eene Bejäwenheit, waut wie finjen. Oba de Bejäwenheit, dee rieekjt nich soo lang. Daut dieet weinje Doag, un dan schräajen deeselwje Menschen am: "Kjriezich am, kjriezich am." Soo, daut mott wie ons ut dän Kopp rut. Un wie motten dan kjikjen, waut deed hee? Hee deend. Hee sacrificed sikj selfst. Un daut es, waut hee ons hinjaleet, daut wie nu daut selwje doonen. Ekj kaun uk nich finjen, daut hee onjleewende Menschen velangt, daut dee sikj nu sellen oppopfren fa am. Daut kaun ekj nich finjen. Wäajens daut es een Jehechel, wan daut noch wäa wudd proowen to doonen. Oba waut hee sajcht to de sienje, waut hee jerat haft, to dee sajcht hee dit. Daut wie nu emma dolla Christus änlich woaren. Daut wie kjikjen, soo aus dee jeläft haft, soo well wie uk läwen. Paulus, aus dee sikj ieescht met dise Eltestasch doa bejäajent, doa aum Mäa, wua hee wieda reisen deed, un hee jeft daut gaunz kloa bekaunt, daut see am nich mea seenen woaren, hee nemt nu Aufscheet von an. Un daut es een Poat von de Räd, waut hee doa met dee haft. En Aposteljeschicht 20, Varsch 34 un 35. Hee sajcht: "Jie weeten selfst, daut dise miene Henj mie daut aunjebrocht haben, waut ekj fa mie selfst brukt un uk fa dee, dee met mie wieren. Un en aules, waut ekj deed, bewees ekj junt, daut wie derch schwoa Oabeiden." Hee sajcht nich, derch jeweenlich natjes met oabeiden, daut wie jrod met to läwen haben. No, hee sajcht, derch schwoa Oabeiden. De Schwake methalpen musten. Un doaraun denkjen, daut de Herr säd, daut de Herr Jesus säd: "Jäwen es selja aus nämen." Dit es eene Vemonunk aun Leirasch. Dit es eene tweeschniedje Vemonunk. Dit es eene Vemonunk aun de Fule. Dit es uk eene Vemonunk aun dee, waut doa bloos wellen von aundre läwen. Hia komen de beid mank. De Vollstemmje un de Charismatische, waut doa wellen bloos sea huach häaläwen, waut an daut nuscht kosten saul, oba dee wellen von de Schop. Dee wellen sikj von de Schop selfst massen, dee waut see äwaheeden sellen. Un soo waut Paulus hia sajcht, un daut aun de Eltestasch, hee sajcht mea, kjikj mol. Un dit sajcht hee nich mol to Frues. Dit sajcht hee to Mana, to Leirasch en de Jemeent. Un hee sajcht, daut ekj sie Prof doafäa. Daut, kjikj mol, hee sajcht hia: "Jie weeten selfst, daut dise miene Henj mie daut aunjebrocht haben, waut ekj fa mie selfst brukt. Un uk fa dee, dee met mie wieren." Jie haben daut selfst jeseenen. Paulus wia nich een fula Mensch. Paulus, dee wia sea opp schaufen. Dee jeef sikj gaunz han, ieeschtens daut daut Evangelium jeprädicht wort, daut hee deenen deed aus een Missionary, oba doano aus Prof, daut een Missionary nich sikj doaf fa de Häad feeden, daut hee selfst schaufen. Okay, waut brukt daut, om selfst schaufen? Wan du west die een Dach äwa kjemmren aun Ministry doonen. Un dan west du oba noch to läwen han. Un du west han, dee, waut du deenen deist, dee saul daut nuscht kosten. Wanea woascht du dan schlieslich noch waut schaufen? Wua woascht du noch eene Ennom haben? Wiels hee sajcht, opp eene Städ, hee haft an daut bewäsen, daut hee Dach un Nacht schwoa jeschauft haft, daut an daut nuscht kosten saul. Daut sajcht hee to de Korinta. Hee sajcht, en aules, waut ekj deed, bewees ekj junt, daut wie derch schwoa Oabeiden de Schwake methalpen. Un doaraun denkjen, waut Jesus selfst säd: "Kjikj mol, ekj kom hia nich om mie deenen to loten. Ekj kom to deenen." Nä, oba wanea woascht du dan noch mol vereiwen? Du woascht die äwaquälen. Miene Froag woat dit sennen: Best du to schod doatoo? Best du to schod, om die äwaquälen? Waut sajcht Jesus? Wan du dien Läwen raden west, wan du dien Kjarpa west schoonen, wan du west haben, daut dien Kjarpa saul lenja hoolen, Jesus sajcht, dan woascht du dän velieren. Wäa oba sien Läwen veliest, om siens hoolen, dee woat sien Läwen raden. Weet jie waut? Daut jeit hia nich om, un wie seenen daut derch de Schreft, daut jeit hia nich om, derch dise Welt to gonen, soo aus wan wie emma vacaciones haben. Daut sent de jratste Läajes, waut Menschen kjennen väaläajen. Oh, ekj sie soo meed, mie fält mau eemol vacaciones to haben. Wiels ekj jleew, de Eewichkjeit, dee es lang jenuach, ekj kaun doa vacaciones haben. Wan ekj driest jenuach räden kaun, to mie selfst, met mie selfst aunfangen. Wiels ekj hab selfst uk foaken soon Staut. Mie es mol soo mol een Foaren fresche Loft enholen. Daut es aules soo drock, daut es soo schwierig, daut soo aunhoolent sennen un aules. Wie vejäten daut von, daut dise Tiet, dise korte Tiet, wua wie hia derchreisen doonen, sent goanich onse vacaciones Tiet. De Tiet kjemt, wua wie met Christus toop woaren utdreiwen. Oba nu, en dise Tiet, wua wie hia sent, sent wie hia hanjesat, toom schaufen. Toom ons, un lot mie dit sajen, nich toom normal schaufen. Wiels daut deit aul irjentwäa. Normal deit aul irjentwäa. Lot mie mol een tietlichet Biespel brucken. Un dit es nich toom daut ekj junt well aunhitzen, jie sellen nu em tietlichen sennen, nu soo un soo groot to woaren, daut jie wellen nu rikja sennen aus de Noba. Daut es nich om waut daut jeit. Dit jeit om to deenen. Dit jeit om toom ons extra aunstrenjen. Un wie seenen daut, wan doa noch mol wua een Mensch es, waut sikj hanjeft to deenen, Gott säajent daut. Un hee säajent daut mea mol dolla aus de Mensch äwahaupt sikj äwatalt, waut daut woat fa Frucht brinjen. Wie haben hia nich Tiet toom ful sennen. Wie haben hia nich Tiet, toom ons gonen bennen, opp eene weekje Benkj hanlajen. Jo, daut es met soon heeta Dach, ekj woa vondoag nich soo, daut, ekj woa wachten, bat ekj met aule aunjenämen. See, wan wie bloos normal wellen sennen, wan wie bloos wellen normal sennen, daut sent de onjleewende Weltmenschen, dee sent uk jeweenlich bloos normal. Eene 40 Stunden Wäakj, dan talt aul irjentwäa, dee haft nu aul sea jeschauft, dee haft nu aul vefoll sien Wäakjenloon jemoakt. 8 Stunden Dach schaufen, een Ätichsdinkj metdroagen. Wan de Dach es entlich derch es, daut see kjennen utponschen, no Hus komen, opp eene weekje Benkj hanklaksen, un Movie aunswitchen, met soo gusto läwen. Ekj kjrie mienen Check. Daut es een normalet Läwen. Oba es daut fa een Christ? Un ekj wudd vondoag veleicht dolla to de Mana räden aus to de Frues. Wiels de Frues, saj wie aul, dee sent emma wada drock. Dee schaufen von tiedich bat lot. Un wan de Mana ieescht no Hus komen von de Oabeit, dan schaufen dee noch emma un dan haben dee noch dit to besorjen un jant to besorjen. Soo, ekj jleew, de Frues fälen lang nich soo väl Vemonunk aus de Mana. Oba wan daut es waut wie wellen, ekj well jemietlich läwen, dan well ekj mie froagen, es daut waut Gott die jejäft haft? Waut haft Gott die jejäft? Aus hee die rad, waut jeft hee die? Un ekj räd nu nich to Onjleewende, ekj räd nu to soone, waut doa sajen, see sent em Gloowen. Ekj sie jerat, ekj sie bekjieet. Waut jeef Gott die, aus hee die rad? Wie wellen mol en Matäus 25 gonen. Daut es een langa, langa Aufschnitt. Oba ekj jleew, daut betolt sikj, daut wie daut mol äwaläsen. Daut wie mol een kjlien bät kjikjen doonen. Un waut fa eene Jefoa wie sent, wan Gott ons noch waut jejäft haft. Un wie doa nuscht met doonen. Wan wie nuscht met daut doonen, wan wie daut nich brucken doonen. Matäus 25, Varsch 11 bat 27 hab ekj hia jrod soo dän Tekst hia jenomen, oba wie wellen mol seenen, woo wiet wie doa to lenjd studieren kjennen. Doa sajcht Jesus es dit: Un wäarent see no daut horchten, vetald hee an een Jlikjnis, wiels hee dicht bie Jerusalem wia, un see dochten, daut daut Gottes Rikj fuaz komen wudd. Un hee säd to an, lot mie hia bloos eemol een kjlien bät aunhoolen. See, Menschen, dee veleeten sikj doaropp, jo, oba nu kjemt Jesus, daut Gottes Rikj oppstalen. Un dit es, waut see sikj aul wenschen deeden. Daut dee woat komen, daut Rikj oppstalen, un dan woa wie aul goot doa läwen kjennen. Daut woat een Wunda jäwen, doa woat jenuach to äten sennen, like, wie woaren hia fein jemietlich läwen kjennen. Dit es nu, waut see luaden. Dit es, waut see een Velangen hauden. Saj mie mol, wäa haft nich soon Velangen aus daut? Es daut nich emma ons Trubbel? Daut wie wellen daut Gottes Rikj han, daut daut saul nu aul komen. Ekj well eene feine Enrechtunk han, een Hus un een Jeschaft un aulewäajen, daut saul fein schaufen. Un ekj well aul goot doa läwen. Jesus vetalt dit Jlikjnis, dit es, waut see doonen. Dit es, waut wie nu boolt woaren han. Hia sajcht Jesus, nä, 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 wacht ieescht mol een bät. Hee sajcht, een Maun von kjennichlichen Herkunft reisd no een Launt wiet auf, om een Kjennichrikj fa sikj to kjrieen un dan trigj to komen. Un hee roopt sikj 10 Deena un jeef an eene Som Jelt un säd, see sullen doamet schaufen, Jeschaften driewen, bat hee komen wudd. Siene Burja oba kunnen am nich lieden un schekjten am norech un leeten am sajen: Wie wellen nich, daut dise äwa ons rejieren saul, daut dise äwa ons rejieren saul. Un aus hee sien Rikj jekjräajen haud un trigjkjeem, velangd hee siene Deena ver sikj to komen, dee hee daut Jelt jejäft haud, om uttofinjen, waut een jieda derch sienen Haundel jewonnen haud. Dan kjeem de ieeschta väa un säd: Herr, dien Jelt haft 10 mol soo väl jewonnen. Un hee säd to am: Hast goot jedonen, gooda Kjnajcht, wiels du äwa daut Kjliene best tru jewast, saust du äwa 10 Städa to jebeeden haben. Dan kjeem de tweeda un säd: Herr, dien Jelt haft fief mol soo väl jewonnen. Hee säd to am jrod soo: Du saust äwa fief Städa sennen. Un een aundra kjeem un säd: Herr, hia es dien Jelt. Ekj hilt daut em Schnepelduak un läd daut wajch. Ekj fercht mie fa die, wiels du een hoada Maun best. Du nemst, waut du nich hanjelajcht hast, un arnst, wua du nich jeseit hast. Un hee säd to am: Ekj recht die, du beesa Kjnajcht, met diene ieejne Wieed. Wist du daut, ekj een hoada Maun sie un daut näm, waut ekj nich hanjelajcht hab, un doa arnt, wua ekj nich jeseit hab? Wuarom lädst du mien Jelt dan nich en de Bank, daut ekj daut met Interest kunn enjeklajcht haben, aus ekj kjeem? Un hee säd to dee, dee doa rom stunden: Nämt am daut Jelt wajch un jäft dän daut, dee doa 10 haft. See oba säden: Herr, dee haft aul 10. Hee oba säd to an: Ekj saj junt, wäa doa haft, dän woat jejäft woaren, un wäa doa nich haft, von dän woat noch daut jenomen woaren, waut hee haft. Un miene Fiend, dee nich haben wullen, daut ekj äwa an rejieren sull, brinjt dee häa un moakt dee fa mie doot. Daut es een bät een langa Aufschnett, oba kjikj mol, hia kjenn wie een bät seenen. De Menschen, dee veleeten sikj doaropp, soo, nu woat Gott sien Rikj komen, un nu woa wie hia em Paradies läwen. Nu woat dise gaunze Jäajent hia sikj vewaundlen, un soo aus de Profeeten aul verhäa jesajcht hauden, daut wan dee ieescht komen wudd, wan dee rejieren wudd, dan wudd de Boa un daut Schop, ooda de Leiw wudd met de Schop toop doa sennen, de gaunze Jeschicht doa, daut es een Paradies hia soo opp Ieed, waut doa jeprofezeit, waut doa woat komen, yes, daut woat een Dach komen. Un daut es waut de Menschen doa, un daut es waut wie woaren kjrieen, nu boolt, un sajcht Jesus, ieescht reist de Kjennich äwa een aundret Launt sien Rikj auntonämen. Oba äwa dän, waut dee doa soo es, haft hee junt Dinja jejäft un schauft doamet. Un dan woat hee trigjkomen un hee woat met junt veräakjnen. Waut woa jie met daut jedonen haben, waut ekj junt jejäft hab? Un een jieda eena, wäa met daut schauft, waut Gott am jejäft haft, dee woat jeloft. Un dän woat äwa väl jesat. Un dee kjricht Ea doafäa. Oba dee, wäa sient haft em Schneppelduak enjerolt, ooda dee, wäa sient haft begroft, un haft jesajcht: "No, no, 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 ekj woa doa nuscht met doonen. No, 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 daut es mie too eene groote Jefoa. Dit es soon neiwa Kjennich, dee met, no, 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 ekj woa dän sikj nich auntausten." Waut sajcht hee to dän? Du beesa, fula Kjnajcht. Du wist je daut aul, waut et wia. Haudst du nich noch, wan sest nich noch een bät waut kunt doamet doonen? Haudst du nich, wan sest nich kunt dän opp Interest brinjen? Haudst du nich kunt weinichstens daut wua waut brocht, wan du doa nich wist waut met schaufen, wuarom leetst du daut nich daut aundre dan deeden? Daut es de Trubbel. De Froag, waut wie ons dit motten befroagen. Okay, wie aus Christen, wie woaren oppjeroopt, daut wie doano sträwen doonen, daut wie emma dolla Christus änlich woaren. Woo väl hab wie daut aul jehieet? Wie sträwen doano, daut wie emma dolla Christus änlich woaren. Okay, woo wia Christus? Wie haben je daut jrods jeseenen. Wan dee ieescht utjesungen wia, dan funk dee siene Oabeit aun. Un lot mie daut eemol sajen, ekj räd nu dolla to junt aus Mana. Un ekj räd to mie aus een Maun. Woo foaken komen wie soo sea kort en dit? Woo foaken, wie wudden noch sea goot noch waut extra doonen kjennen dän Dach. But wie doonen nich. Oh, ekj sie soo meed. Veleicht woa ekj morjen wada miene Bibel oppdakjen, oba vondoag sie ekj soo meed. Weet jie waut, wan wie dan de Dach jesterkt es un wie soo rajcht utjewrungen sent, dan lot mie dit sajen, dan fangt onse Oabeit jrods aun. Woo väl Tiet, woo väl Tiet spend wie aus Mana, wan wie ieescht meed sent, opp Kjnees ver Gott em Jebäd? Woo väl Tiet spend wie en sien Wuat studieren? Woo väl Tiet spend wie onse Frues bie to halpen? Wan wie ons uk aul nuscht doano feelen, wan wie aul rein ons derchhan sent. Woo väl Tiet spend wie, okay, nu met de Kjinja to halpen, wan jie Mana sent, befriet sent un Kjinja haben? Wan jie wellen Christus änlich woaren, dan kjikj mol no sien Läwen. Woo läwd hee? Wia daut nu Tiet, ieescht mol bloos hanlajen opp de wäakje Benkj en Augusto, poa Movies aunkjikjen? Hia kjenn wie seenen, woo lang nich wie fa ons sent aus Christus. Dit es wuarom wie motten vemont woaren. Dit es wuarom wie ons motten selfst denkjen halpen. Kjikj mol. Soo wie Jesus Christus. Wie haben dit opp onse Wieed, opp onse Leppen. Daut wie sellen soo sennen aus Christus. Daut wie emma dolla dän änlich woaren. Wiels, wan wie wellen Christus änlich woaren, woa wie mol dän sien Läwen beseenen. Jie woaren nich bie Bosia oolt woaren, wudd ekj motten sajen. Wan jie wellen Christus änlich sennen. Es daut waut jie werkjlich wellen? To de Korinta, doa deit Paulus aun denkjen halpen. Un wan wie ons wudden dit noch wada wellen met soo opp de Schulla kloppen un sajen, jo, oba daut wia Jesus, weetst, wäa kaun Jesus, wäa kaun soo aus Jesus? Wäa kaun soo aus Jesus? Wuarom sent doa nich noch eena soo kaun aus Jesus? At least doa noch aunsträwen, soo to sennen aus Jesus. Wuarom en 1. Korinta 4 gonen, Varsch 12? Wie schauften, daut es waut Paulus schriewen deed, wie schauften un wie oabeiden met onse ieejne Henj. Wan schlajcht von ons jerät woat, dan säajen wie de Menschen, un wan wie vefolcht woaren, droagen wie daut. Un hia deit hee an denkjen halpen, kjikj mol, jie weeten daut selfst, woo wie doa wieren. Kjikj mol, wie schaufen Dach un Nacht. Wan wie sajen, na jo, bloos Jesus kunn daut. Yes, bloos Jesus kunn daut. Oba kunn doa sest kjeena nich proowen, Jesus änlich to woaren? Paulus, dee kunn. Un Paulus, dee roopt soogoa opp, soo aus ekj Jesus nojefolcht hab, daut mie uk. Folcht mie no, soo aus ekj Jesus nojefolcht sie. Daut es daut christelje Läwen. En Filippa 2, Varsch 5 un 6, doa sajcht Paulus es dit: Siet unjarenaunda soo jesonnen, aus Christus Jesus selfst wia. Jesus wia von Natua häa Gott, oba daut sach hee nich soo aun, daut hee daut met Jewault fausthoolen must. Un hia rät hee von, wan wie mol wudden kjikjen, wäa wie en Christus sent. Jesus wia von Natua häa Gott, oba kjeem rauf aus Mensch. Un daut wia nich soo, daut hee must krakjt daut Tiet daut beschutzen, daut am daut kjeena wudd wajchnämen. No, doa wia hee jeloten äwa. Hee kunn sikj raufloten. Hee kunn een Deena sennen. Von de Natua häa wia hee Gott. Von de Natua häa sent wie Gott siene Kjinja. Wan wie woare jebuarne Kjinja Gottes sent. Waut well ons dit sajen? Mott ekj, un ekj weet nich, aus ekj de rajchte Wieed well haben fa dit. Oba mott ekj daut met Jewault fausthoolen, daut ekj Gott sien Kjint sie? Ooda sie ekj jeloten doaräwa? Ekj proow nu bloos dän to deenen, dee wäa mie to sien Kjint jemoakt haft. Es daut, daut ekj dan weinja aus Gott sien Kjint aunsee, wan ekj mie gaunz rauflot un de jerinjsta Deena sie, un de weinichste Ea kjrieech fa aules? Meent daut, dan woa ekj dän Aunseenen velieren, daut ekj Gott sien Kjint sie? Doa derw jie uk nich schwoa met haben. Gott helt ons doa aus siene Kjinja. Christus woat jehoolen von Gott aus sien Sän. Wie derwen daut nich schwoa haben, daut wie ons motten doa fausthoolen aus Gott sien Kjint. Wua wie motten schwoa haben, wua wie daut motten schwoa haben met, es, woo kaun ekj dän jefaulen, dee mie deent? Woo kaun ekj dän toom Jefaulen läwen, dee mie helt, dee mie jeroopt haft? Wäajens, dit es krakjt to waut Gott ons jeroopt haft. En Reema 8, Varsch 29. Wan wie mol kjikjen doonen, to waut roopt Gott ons? To waut, ver de Grundlegung von de Welt wäld hee ons aul, siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. To waut fa een Zwakj deed hee daut? Wie mol Reema 8, Varsch 29 läsen. Hee sajcht: Dee, dee hee verhäa jewält haud, haud hee bestemt, sienen Sän to likjnen, daut dee von väle Breeda mucht de Ieeschtjebuarna sennen. Wan wie daut toostonen, aus eene biblische Kjoakj, daut Gott haft ons von ver de Grundlegung von de Welt, haft hee ons jewält, daut hee ons raden well. Haft hee ons bestemt. Un daut stemt uk. De Bibel sajcht daut. Oba to waut fa een Zwakj haft hee ons jewält? Ons woat beschuldicht, un dit woat ons met Läajes beschuldicht, mott wie sajen. Oba ons woat beschuldicht, oh, daut wan Gott aul aules deit, oh, dan kjenn wie uk aul bloos äwareja opp dän Jinjelstool setten. Kjenn wie uk aul bloos gonen en Schautenboom setten. Wan Gott aul aules deit. Kjikj mol, woo see daut vedreien doonen un daut moaken em Schlajcht hieren, wan Gott ons jeroopt haft. Dee haft ons bestemt, dee haft ons von Eewichkjeit häa bestemt. Oba dee sajcht uk, to waut hee ons bestemt haft. Daut wie sienen Sän likjnen. Nu, wie haben en ons Tekst vondoag jeseenen, waut daut es, waut sien Sän deed. Es daut, no wäm wie likjnen wellen? Dee, dee hee verhäa jewält haud, haud hee bestemt, sienen Sän to likjnen. Woo kjenn wie sienen Sän likjnen? Daut es mau bloos, wan wie uk soo läwen, aus hee jeläft haft. En 1. Johanes 2, Varsch 6, doa sajcht Jesus dit: Wäa doa bekjant, en Christus to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft. Like, wan jie junt daut wellen to sajen, wan jie junt wellen to sajen, ekj sie een Christ, dan bäta, dan läw jie uk soo, aus Christus jeläft haft. Daut es nich eene feine Vemonunk aun dee, waut uk jlikjjeltich sajen, see sent een Christ. Okay, du sajchst, du best een Christ. Du bekjanst die, en Christus to sennen. Okay, well wie mol dien Läwen beseenen. Wanea jefst opp met schaufen? Wanea leist du die bloos de Dinja, waut die jankren? Ooda deist du dien Läwen selfst oppopfren, om dän Näakjsten to deenen? Un dan, aus du die nu feelst ooda nich. Weetst, un Jesus säd wie daut. Daut wan daut baste Dinkj, waut hee nu noch wudd han kunt doonen fa sikj selfst, daut wudd sennen, bloos mol en dän Bodden nenn un bloos mol utdreiwen. Oba krakjt doa soo groot, doa fangt siene schwoaste Oabeit aun. Nu, ekj well nich sajen, rakat junt doot. Daut es nich, waut daut hia meent. Oba kjenn wie nich, wan see nich seenen, es dit ons Sträwen? Well wie wäajen jieda bestje, ah, nu feel ekj mie doa nich no, un dan uk aul wada aules opphenjen, opp Noagel opphenjen. Waut seen wie von Bodybuilders? Dee waut äa Kjarpa stoakj moaken, dee waut doa Exercise doonen, dee waut oppaussen, waut see met äa Kjarpa doonen. See wellen stoakje Menschen sennen, besonda Mana, daut sitt eena bie dise Tiet. Dan see, soo froh aus see sikj emma een bät meed feelen, dan, oh, nu feel ekj mie doa nich no. Wan du bestemt best, du hast die wäm aunjenomen, dee woat die halpen, daut es een Nutritionist un daut es een Bodybuilder, waut een Trainer. Un dee bestemt die, woo diene Exercise mau toonämen, toonämen, toonämen. Daut woat nich weinja, oba du fangst nich aun, oba du fangst emma dolla un emma dolla aun, emma dolla aun. Denkjst du dän Dach, waut du, ah, vondoag hab ekj nich väl Ganas. Weet jie waut, dee waut daut doonen, dee woat äwahaupt fuaz gaunz gecancelt. Like, du best nich serious äwa dit, dit meenst du nich soo. Like, no, du best väl too oppjäwrich. Du best väl too kjleenjleewich, wudden see sajen. No, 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 du fang nich mol aun. Wan dit es waut du west, wan dit es waut du west, dan woat die daut waut kosten. Dit es eene Aunstrenjunk. Un de Results, dee komen uk lota rut. Dee haft daut soo jemeent. Oba daut es uk, wua ekj soo sea well no han kjikjen. Paulus, dee rät to Timotäus doavon. Hee sajcht, de kjarpaliche Übung, dee halpt nich soo grulich soo väl. Daut halpt. Daut deit waut. Oba daut Dinkj es, de Kjarpa, dee woat doch sowieso vekomen. Oba hee brukt daut noch soogoa aus een Biespel. Waut doa werkjlich waut halpen deit, daut es, daut wie ons en jeistelje Dinja äwen doonen. Daut wie ons doa onse Krauft hanjäwen. Daut wie doa ons aul ons Aunstrenjungen hanjäwen. Un wan wie soogoa dän Dach, wua wie ons nich soo sea no feelen, dan aul fuaz eemol ons daut to goot hoolen. Wan een physischa Kjarpa aul nich mol kaun oppjebut woaren, wan hee leicht oppjeft, dan froag ekj mie, ooda de jeistelje Kjarpa. Un dit es krakjt, waut Johanes hia meent. Wan du wea bekjant en Christus to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft. Okay, waut doo wie dan? Dan besee wie ons dän sien Läwen. Woo wia dee? En Efeesa 4, Varsch 15, soo sajcht Paulus es dit: Wie motten en eenen leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es. Hee sajcht nich, jie kjennen, ooda hee sajcht nich, ekj well junt toroden. Oba hee sajcht, wie motten. Wan jie werkjlich Christen sent, dit es waut jie motten. Meent hee, derch daut woa wie ons eene jratre Seelichkjeit vedeenen? Of course not. June Radunk es betolt von waut Christus jedonen haft. Doa kjenn jie nuscht to doonen. Oba de Bewies, daut jie jerat sent, es krakjt daut, waut jie nu wieda woaren doonen. De Bewies, daut Gott haft dit wundaboare Woakj en junt jedonen, un horcht mol dit. De Bewies, daut Gott haft dän Wellen en junt jewirkjt, es daut, daut wie dan nu uk wellen. Wäajens wan wäa nich jerat es un dee deit sikj soo, dee mott sikj emma een Well oppmustren, selfst. Un dee Well, waut hee sikj selfst oppjemustert haft, dee rieekjt nich soo lang. Dee veschwinjt fuaz. Daut rieekjt, daut es soo, aus, jo, dee fangt eemol aun, soo aus wan wie jrods een Bodybuilder toom Biespel nämen, oh, dee sitt een schmocket Bilt von eena, dee haft aul 10 Joa aul emma en de Gym jefoaren, twee, dreemol de Wäakj. Okay, hee well uk soo staut. Oba de ieeschte Wäakj, dan mist hee aul een Dach. Un de tweede Wäakj mist hee aul twee Doag. Un wäajens sien Well es doa nich. Sien Well es bloos de end results, oba nich dän sacrifice, waut daut doatoo brucken deit. Wan du oba een iernsten Well hast, dan sitst du doa, daut du daut deist. Em Jeistlichen noch dolla. Wan, un dit wudd wie motten sajen aus eene Woarnunk fa ons aula. Wan wie ons dän gaunzen Tiet han enjebilt, ekj sie een Christ, ekj sie wadajebuaren. Oba ekj finj daut soo schwoa, mie bat doa to kjrieen, daut ekj Christus deenen well. Daut ekj mie hanjäw to studieren, daut ekj mie hanjäw fa dän to schaufen. Wudd daut dan opp eemol Tiet sennen, to unjasieekjen un daut opp de Froag stalen: Sie ekj werkjlich, werkjlich wadajebuaren? Wudd daut jesunt sennen, wan wie ons dan wudden froagen: Wuarom hab ekj nich een jratren Well? Waut es oajch? Wäajens hee sajcht, wie motten en eenen leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es. Nu, hia sent twee Auntwuaten, waut see wudden kjennen jäwen. Doa sent soone, dee jleewen, see sent jerat, dee han sikj selfst noch mol schentlich väajeloagen. Un dee sent gaunz tofräd met woo see Christus deenen, sajen: Oh, dit kom ekj aul goot no. Dit kom ekj aul goot no. Dee sent nich jetrubbelt doawäajen. Dee sent gaunz okay. Dee stampeln sikj aus een Christ. Wäajens, jo, see, dit hieet sikj krakjt no mie. Jo, soo doa, ekj sie aul emma Jesus änlich. Oba horch mol. Doa sent twee Jesussen. Du hast een selfstjemoakta Jesus un du hast een woara Jesus. De Froag, waut ekj froagen doo, es: Best du dän Jesus änlich, dän du die selfst en dienen Kopp jemoakt hast? Wäajens wan du dän änlich best, wan du dän änlich best, daut es väl leichta. Wäajens dee es dolla no die jemodelt aus du no dän. De Froag oba, waut hia jefroacht woat, dee es dolla no dän woaren Jesus, no dän biblischen Jesus jerecht. Best du dän änlich? Un wan ekj wudd wäm han soo hoat aunjerät derch dit, toom, daut eenje wudden sajen, soo, nu hab ekj dän twiewlich jemoakt, nu es dee siene Radunk nich soo secha. Wacht ieescht mol een bät. De Mensch, waut dit hia läsen deit, un dee sitt daut, woo lang nich hee Christus änlich es. Dee es soo sea nich tofräd doamet. Un dee sitt daut noch, woo sea hee noch to wausen haft. Un dee fangt sikj meist aus onjleewent, aus veloaren to stamplen, wiels am fält noch soo väl. Opp dän hab ekj Vetruen. Ekj jleew, dit es een Kjint Gottes. Wiels dee, waut werkjlich dän Heiljen Jeist haben, es aun Schneid jeworden. De Sind es om woo kort see komen. Un see woaren hia en dit Fleesch, soo, en dise Sied Himmel, nie nich vollkomen, dee woaren nie nich kjennen Christus änlich woaren. Oba waut de Unjascheet es, äa Sträwen es doa noch. Doa es een Velangen, waut see en sikj haben. Dit es, waut see wellen. Daut es wuarom daut hia sajcht, wie motten en eenen leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es. Wan du wada jleefst, oh jo, dit es waut ekj aul hab. Ekj sie Christus aul änlich. Weetst du waut, fa die hab ekj sea Angst. Ekj hab sea Angst fa, aus du äwahaupt jerat best. Wan du dise feelst, jo, dit hast du aul aula hia jekjräajen. Dan bedua ekj diene Radunk äwahaupt. Oba wan du dit sitst, un dit drift die bat doa, un du läst dit hia soo, un du kjrichst daut to seenen, woo kort du kjemst, un woo lang nich du soo best aus Christus, un dit brinjt die dol, un daut brinjt die bat eene fresche Buße. Dan Gott sei Dank. Dit es een Christ. Dit es een Christ. Dit es waut daut christelje Läwen es. Un dee sträft doano, dee sitt doa, woo kort dee kjemt. Un dee sträft doano, dit es een Velangen en sikj, waut Gott am enjejäft haft. Dee well Christus dolla änlich sennen, oba hee sitt daut, woo kort dee kjemt. Un hee deit von freschen aun Buße un haft noch een jratren Velangen, aus hee jistren jehaut haft. Daut es, woo wie emma dolla un emma dolla Christus änlich woaren. Oba dän Dach, wua hee ons no Hus holt, wua wie vollkomen met am toop sent, dan sent wie soo aus Christus. Oba hia soo, soo aus dise Deena, dee waut dit Jelt jekjräajen haben, waut doa sellen gonen met schaufen, sauten see äwa Ree un weesen daut Jelt bloos, kjikj mol, ekj hab Jelt hia soo. No, dee jinjen doamet schaufen. Un ekj wudd motten sajen, dee jinjen sea schwoa schaufen. Un woo mäajlich dee, waut daut schwoaste schaufen deeden, dee, waut daut mieeschte sacrifice aunwenden deeden, dee brocht uk daut mieeschte. Un wan wie mol kjikjen dan, woo daut en Tiet deit, daut es, woo daut schaufen deit. Du hast eena, dee schauft bloos siene 40 Stunden Wäakj, dee es Augusto, dee kaun fein läwen. Oba dee mott uk nich väl velangen, dee mott uk nich aunhoolen, daut hee woat väl mea kjennen aus daut. Daut es bloos, veleicht rieekjt die daut jrods toop toom Läwen. That's it. Un wan du en een Launt wonst, wua dee social services sea goot sent, wua de government dan leicht biefoat un halpt, wan du daut nich gaunz moaken doonen. I mean, du hast daut leicht. Waut dan, wan jie en een Launt sent, wua nich soone services jeboden woaren? Wua de Enwona nich soone Help kjrieen von de government. Un wua daut sowieso schwoa es, jenuach to vedeenen. Dan well ekj mie froagen, rieekjt daut doatoo, bloos Augusto om 40 Stunden Wäakj gonen met schaufen? Ooda woascht du opp eemol 80 motten? Ooda woascht du 100 Stunden Wäakj motten schaufen? Woascht du motten väle Nachttieden, väle tiedich zemorjes, wan et noch diesta es, dan aul aun diene Oabeit sennen? Wan daut em Tieteljen aul soo es, dan woa wie ons froagen, ooda em Jeisteljen dan. Wan wie bloos normal een kjlien bät metmoaken. Oh jo. Jo, jo, ekj foa Sindach no de Kjoakj. Wie haben eene Medwäakj Bibelstund. Un jo, noch mol dan, jo, dan hab wie noch een bät bowen aun waut. Oba jo, wie sent een bät soo normal. Jo, wie komen daut haulwäaj no. Jo, goot. Wie daut haulwäaj no komen. Oba es dit, wua es daut extra? Wua es daut extra? Wua dän Jesus änlich woaren? Wua es ons sacrifice, wua wie werkjlich ons daut waut kosten loten? Wua wie em Jeisteljen wausen, wan wie bloos normal sent? Ooda wua wie bloos jrods bestonen bliewen? Un de Schreft sajcht, oba wie motten toonämen, wie motten emma dolla Christus änlich woaren. Un Christus haft ons daut aul jewäsen. Woo meed een Mensch veleicht eemol aul kaun sennen, un doa fält oba bloos noch mea, un doa fält bloos noch mea. Un ekj well nich sajen, daut dit es waut wie en Tieteljen motten. En Tieteljen sent wie aul aula foadich. Ekj jleew, dit es waut wie ons sellen Moot moaken, daut wie dit em Jeisteljen doonen. Wan de Dach es derch es, wan wie soo väl jeschauft haben, daut wie goot haben toom äten, daut wie goot haben, even toom dän Näakjsten methalpen, ha wie dan ons Poat jedonen? Ooda fangt onse Oabeit dan jrods aun? Aus eene biblische Kjoakj, wua wie ons werkjlich, werkjlich aufschaufen. Un ekj well junt eent to denkjen halpen. Jun Prädja, dän mott veauntwuatlich jehoolen. Jun Prädja mott dit denkjen jehalpen, waut hee junt jrods prädjen deit. Un dän mott dit denkjen jehalpen, daut woo mäajlich daut hee daut nich, waut hee prädjen deit. Daut wie ons om sikj veauntwuatlich hoolen. Daut wie ons aufschaufen. Un daut wie doonen aunkjikjen, wie sent nich doa, wua wie sellen sennen. Ieeschte Tessalonicha 4. Daut es eene Ierensach, daut wie stell un ruhich läwen, oba uk daut wie ons opp Ierens aunstrenjen, fa daut Himmelrikj to schaufen. Hee sajcht: Lot daut eene Ierensach fa junt woaren, daut jie stell un ruhich läwen, daut een jieda sikj om siene Sach kjemmat un soo oabeit, aus wie junt daut jelieet haben. De Welt saul jun opprechtet Läwen seenen un daut jie von kjeenen aufhenjich sent. Efeesa 4 sajcht et dit, no Varsch 28: Wäa met Stälen jeploagt es, saul doamet opphieren un oabeiden gonen un opprechtich met siene Henj daut sien Broot vedeenen un soo väl daut hee waut haft, dee to jäwen, dee nuscht haben. Oba wie doonen dit aula wäajen eene eensje Uasoak. Wie doonen dit aula wäajen een eensjet Ziel. Wan dit opp eemol es, un waut ekj saj opp väle Städen, doa es eene Christian Ministry, dee haft dan, maun sajcht nich dän Nomen, oba äa Ziel es vejäten, wuarom see daut doonen. Daut wie ons aunstrenjen un daut wie sea schaufen, daut Gott sien Rikj mucht jebut woaren, daut sien Wuat mucht vebreet woaren, daut Menschen kjennen jeholpen woaren derch onse ekonomische Loag, daut aundre doa Jenoten von haben, aul dee Dinja. Wan daut eene orrajchte Uasoak es, wuarom wie daut doonen, dan halpt ons daut rajcht nuscht nich. Wan daut es, wäajens wie wellen onse Ministry groot moaken. Wan wie wellen haben, daut saul en onse Kjoakj aunjenäm sennen, soo daut wie mea Menschen kjrieen. Wan aul dee veschiedne Dinja, ooda soogoa, wan, un dit es krakjt daut waut Liera, un wua Liera en eene groote Jefoa bennen sent. Dee sieekjen eene väle Nofolja. Dee sieekjen een grootet Aunjeseenen. See wellen huach aunjeseenen sennen. Dee wellen irjentwoo hanjekjräajen sennen. Dee wellen jieren, daut see aun aulewäajen, soo aus de Farisäa dan. Dee wieren sea, dee sea hinjaraun, daut see aun aulewäajen Rabbi nanen. Un bejreessen aus een Meista, aus een huach Aunjeseena. Wan daut es, wuarom wie wudden aul dit doonen, aul dit aunstrenjen, aul disen Sacrifice moaken, dan haben wie daut doano wäajen de orrajchte Uasoak. Wie haben eene eensje Uasoak, wuarom wie dit doonen. Daut wie ons aunstrenjen, daut wie ons vemonen, daut wie ons denkjen halpen, daut wie kort komen, daut doa väl mea to doonen. Daut es wäajen eene eensje Uasoak. Un daut es en Kolossa 3, Varsch 23. Aules waut jie doonen, daut doot von Hoaten jieren aus fa Gott un nich fa Menschen. Jie weeten, daut jie vom Herrn een Oafgoot kjrieen, jie deenen dän Herrn Jesus. Un dan en 1. Korinta 10, Varsch 31, met dee Varsch well ekj schluten. Auf jie äten ooda drinkjen, ooda waut jie doonen, doot aules om Gott to ieren. Wan dit, waut wie vondoag jeseenen haben, daut wie emma dolla aus Jesus sent, daut wie emma dolla ons aunstrenjen, dän wellen deenen, dän änlich woaren, daut wie wellen ons Läwen soo opfren, aus Jesus sien Läwen jeopfat haft. Un wie doonen daut wäajen de orrajchte Uasoak, daut halpt ons noch wada nuscht. Wie haben eene eensje Uasoak, wuarom wie daut doonen. Un daut es, daut aules waut wie doonen, daut doo wie, om daut Gott veharlicht woat, daut hee sienen Nomen doaderch groot moakt un daut hee de Ea kjricht doaderch. That's it. Un wan doa wäa woat en sien Hoat froagen, na jo, jo, Gott kaun uk wellich de Iea han, oba wanea woa ekj dan mol Iea kjrieen? Wan daut een Velangen es, waut wie han, dan unjasieekj dien Hoat. Wuarom hast du noch een Velangen, ekj well de Iea han? Wuarom hast du noch een Velangen, na jo, wanea woa ekj mol de Iea kjrieen? Dan hast du noch een orrajchtet Velangen. Dan kaun et krakjt endoont sennen, waut von Velangen jie oppjemostert han. Wellen enne Kjoakj to deenen ooda irjentwaut. Wan daut nich doawäajen es, daut es fa Gott un daut hee jeieet woat doaderch, dan es daut wäajen eene orrajchte Uasoak. Un daut es waut ekj wenschen deed. Wan wie ons kunnen doa noch ankjrieen, wan wie ons kunnen soo wiet deemootjen, un daut wie kunnen soon Senn han, wan ekj veschwinj un aun mie woat nie nich mea jedocht, ekj woa gaunz vejäten. Un doano, daut auleen wan Gott woat een Denkj hoolen, auleen wan dän sien Woakj, waut dee jedonen haft, wan daut mucht stonen bliewen. Un wan ekj veschwinj, never mea sie. Soon Senn, soon Velangen, waut ekj mie en jieda een wenschen, wan wie soon hauden. Soo aus George Whitefield, like, jesajcht haft, ooda jeschräwen haft. Hee sajcht: "Lot mie stoawen. Un lot mien Nomen met mie toop stoawen. Un lot," daut weet ekj nich, es daut latste, aus hee daut jesajcht haft, oba ekj wudd daut dusens sajen. "Un lot Christus daut eensje sennen, waut jie en Denkj hoolen." Sie jie tofräd doamet? Es daut, wua jie Hoat nu seenen deit, daut Christus mucht veharlicht woaren? Wäajens wan daut es, wan dit daut es, wuarom du schaufen deist, wan dit daut es, wuarom du die aunstrenjst, wua du die aules han sacrificing deist, daut Christus sien Nomen veharlicht woat, dan dank Gott doafäa. Wan daut noch nich es de Uasoak jewast, wan dit bloos es, wie wellen kjoakjich sennen, ooda wie wellen aunjeseenen sennen, wie wellen onse Ministry wausen, dan unjasieekj, soo aus jie de rajchte Uasoak han. Un daut es krakjt, waut ekj well han, daut wie aus Kjoakj emma dit Ziel han, daut aules, waut wie doonen, aus met Wieed ooda met Woakjen, daut wie daut aula fa dän Harn doonen. Amen. Leewa jerajchta Voda, wie komen ver die un wie danken die, daut du ons mau eemol hoat vemonen deist, daut du ons daut wiesen deist, woo kort wie komen. Un daut wie daut seenen kjennen, woo du dien Läwen hast oppjeopfat fa ons. Un wan wie nu noch wellen die daut nodoonen, dan seenen wie daut, woo kort wie komen. Oba mien Jebäd es, daut du disen Velangen, die änlich to woaren, emma jrata muchst moaken. Daut wie, wan et noch nich mol auntoseenen es, daut wie die jedeent han, daut du doano muchst een Velangen en ons wakjen, daut wie eensich die wellen deenen, toom dien Nomen veharlichen. Mucht du nich ne Bejia sennen en een eensjen von ons, wellen aunjeseenen sennen, ooda daut wie wellen een gooden Nomen droagen. Oba Herr, muchst du emma sennen dee, dee dän gooden Nomen drajcht. Un Herr, ekj bäd uk fa de Kjoakjen rom ons, daut du uk doa soo muchst schaufen. Un daut du uk doa muchst daut Velangen aunjäwen, emma dolla biblisch to woaren. Emma dolla soo sennen aus dien Sän. Un muchst du ne Reinjunk loten derch dise gaunze Omjäajent passieren, wua du mea Menschen no daut woare Evangelium trakjen deist, wua du daut Faulsche openboaren deist, wua du daut wiesen deist, daut välet, waut doa woat häajestalt aus christlich, daut daut nich christlich es. Muchst du nich emma wäarent daut loten, daut dien Nomen velastat woat, endäm daut see sikj Christen nanen un oba sest nich aus humanistisch sennen. Herr, du auleen hast de Macht, daut aula to doonen. Un du auleen deist daut fa dien grooten Nomen. Un doa bäd wie fa. Un muchst du daut jäwen, daut mea Mana muchten brow oppstonen un dien Wuat prädjen un fa daut enstonen, brow doafäa enstonen, fa waut de Bibel rät. Un nich fa waut de Menschen goot denkjen. Muchst du dise Jäajent fellen met dien Jeist, en dien Wuat, en diene Woarheit. Un muchst du dän Soton siene Plons aula to Schaund moaken. Daut bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen.